patohwan sekere kupwur koaros oh patohwan peki kitail en kak ketla mwomwo pwehki rahnwet pil peiklahr. Elep kediropw tohto mie me pahn kak wiawi mwurin sapwellimatail ketiket en. Mwohn ei pahn kahluwa sapwellimatail program en kasarawi mwurin sewese rahnwet, keieu konehng I en kak tiengki oh tapiada sapwellimatail sakaradahn kaping oh wahu. Keipweni pahn kupwuren Erekiso kan Pohnpei, patohwan wauneki Isonahnken ko, ei tungoal sakaradahn wahu ong tohn Pohnpei unsek. Pwehki atail ketin wia doadoahk wet, Pohnpei sarawi wet, I pahn tiengki ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Nurse Madolenihmw. Ketin kelou, sapahl nan government, ei tungoal sakaradahn wauneki Kepina en wehin Pohnpei, Kepina Joseph. I pil men tungoalenki wahu ong Speaker, Speaker Yamaguchi, wauneki tohn mwomwohden Legislature unsek. I men tungoalenki wahu ong keriaun Kepina, pwe e pahn patohwanda nan wehwe me sohte iang oh ngehi diar kidi kahpwal. Wauneki sounkopwung lapalap, sounkopwung kan. I tungoalenki wahu ong lengileng en tiahk. I pil men patohwan wauneki Speaker en mehn Tieisek, wauneki lapalap akan koaros, Public Auditor me I ahpwtehn patohwanda. Pwehki atail doadoahk nan palien Public Safety, I men tungoalenki wahu oh kaping ong Acting Director Ioanis, patohwan wauneki Director Kap, Director Philip, oh tungoal work, wauneki mengomeng en division kan nan palien kakehlaka kosonned, wauneki mehn Tieisek akan, lapalap teikan, oh I pil men patohwan lukehiong wahu wet kupwur koaros, kitail en ketin ketla mwowe oh sapwellimen dipene ehu nan kasarawi. E sansal rahnwet kitail ketikipene wasa kiset pwehki kahula oh inoun pwukoa me dokehier emen ohl kesempwal en wehi, wehin Pohnpei, iei Soulikin Ahn, Soulikin Lord Powe, me alehdier idihden Kepina oh pil alehdi utuht en pwihn en kawada kosonned en wehin Pohnpei. Oh rahnwet ohl menet pahn sapwellimaniki inou oh kahulahn pwukoa ong Director en palien apwahpwalih meleilei oh onopek en Pohnpei. Ih me lehda sapwellimatail ketdi en mwurin sewese rahnwet. Eri pwehn kak kahluwala sapwellimatail ehupene, I pahn patohwan peki Deacon, pwehki Deacon e pahn keredi sang nan pwukoahn Director, a en kak loulou kitail koaros. Deacon. Mwohn oh ketdio patohdiong sawas rahnwet, ngilangilang sang ih kousoan me ketin sapwellimaniki peipeinla nan mweirek pwukoa. Sapwellime pwukoa en ketin kupwuramwahwih ketdio patohdiong rahnwet oh soahng kan koaros me mie, ie konehng, ie sa, konehng kan me mie, e ketin kasarawihala ngilangilang sang nan Kalahngan en kupwuromwi Maing Deacon. Kitail pahn ketiengehr nan inoun sapwellimatail sakaradahn rahnwet iei inou oh kahulahn pwukoa. Oh pahn patohwan peki Kepina Joseph en kak kahluwa. Bishop Kous, Mwohn ei pahn patohwan doula nan doadoahk koasoandi, patohwan sapwellimatail poahsoan en kosonned, kosonned kan. I men patohwan patehng mahsen sakaradahn kaping, keipweni, sansalehr nan loulou pwoat me Deacon Ioanes ketin patohwan kitail oh kalele sakatail. Patehng sakaradahn keipweni wahu me sapwellimatail keieu Kous Madolenihmw patohwan wiahier oh pil kalelahr pahn kupwuren kahlap oh pweisohko, lengileng keidi kan koaros. Pwurodo nan ketiket wet, tungoal wahu pahn kupwuren Kous Madolenihmw. Wauneki Lindolol. Pil men tohr wahu wet pahn kupwuren Speaker de Luken Tohnleng Madolenihmw. Oh iangahki senator kan me iang patehng ketiket wet, mehlel patohwan Senator Simon, oh isinga mehkan me iang ketiket patoh. Wauneki sapwellimatail Public Auditor oh cabinet member kan me iang patoh. Mehlel ei tungoal wahu ong Joseph nan Lord, oh wia sapwellimatail idihda oh pahn ale kamanaman kaula. I men wauneki sapwellime tungoal werek. Ahpw mehlel peneinei, peneinei me pwilikihdi sapwellimamwail ansou kumwail en kak iang ketido, udiahl, kadehde, doadoahk kesempwal pahn doke sapwellimamwail, riatail, atail pahpa, me kapakapatail. Souleng nan. Ni ansowohte pil men wauneki Deacon Ioanes, ni ansowohte wia sapwellimatail director en lepin ansou, oh pil kapatahieng ei tungoal kaping pwehki ketin patohwan kolokol kempalap ieu, eri ansou wet, oh ni soanamwahu. Kitail doula nan inenen doadoahk, oh I pahn patohwan pahda keriau kepina oh Speaker, oh patohwanda kaula. Oh I men patohwan peki Joseph, nominee, kamanamandan Joseph en Lord, Joseph en Ann, Mister Elvis Philip, ma doula ketido oh. Pali sokoahiek, Lord Sarawi, pali koahiek, kohda, padahn nan. Oh I pahn patohwan wadek, ahpw ketin patohwan ni kapwaiada. Iei doaropwe ieu me pahn kasalehda kaula en pwukoahn doadoahk. E ketihtihki ngehi, kaukilahr mwohn Koht, kaukilahr mwohn Koht, oh sounkadehde kan rahnwet, oh sounkadehde kan rahnwet, me I pahn wia pwukoahn director, me I pahn wia pwukoahn director, Department of Public Safety, Department of Public Safety, ni mehlel oh loalopwoat, ni mehlel oh loalopwoat, oh wia wenei kak koaros, oh wia wenei kak koaros, ni ei pahn kakehlaka poahsoan, ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned oh kosonned kan en wehin Pohnpei, en kosonned oh kosonned kan en wehin Pohnpei, oh wehin Kahndepe Kapatapat en Micronesia, oh wehin Kahndepe Kapatapat en Micronesia. Oh I pahn ni ansou koaros, oh I pahn ni ansou koaros, utung oh rorohkitiar, utung oh rorohkitiar, oh wiewia kadaudoud kan en wehin Pohnpei, oh wiewia kadaudoud kan en wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih. Samatail Koht en ketin. Ahi met, I pahn patohwan wia ansou wet oh pahn patohwan pil kapwurelahng Kalahngan en Kauno, Kepina. Ele sansal me ih doadoahk me kitail ketin sohpai rahnwet me pweida. rehn Turkey, kitail en ketikihong Director kapw oh eh tungoal koaros ehu lapalahn lokolok. I men patohwan sakarada kupwuren lapalap akan, mehlel Kepina, Speaker, ansou kesempwal wet en kak mweimweiong talien polis, pwe ren kak kasalehda arail tungoal peren, kaping oh arail ahng kupwur me sansalehr. Ele sansal me kaidehn kitail peneinei, aramas, government, towe kan me pereperen. Lepin me towe wet pil iang perenda. Kitail pahn ketilahng nempe pahieu, iei ansoun patohwan kisinlikou kadehde, doadoahk kesempwal en rahnwet ong ohl me alehdi inou oh kahulahn pwukoa. Oh I pahn patohwan peki Speaker en kak dahda ohpis oh patohwanda. I patohwan Legislature, kan kupwure, Senator Perez. Sansal me ih ohl me sapwellime de tungoal committee, patohwan director, mweida, I men patohwan peki kitail en pwurehng ketikihong ohl menet ehu lapalahn lokolok. Kitail pahn ketieng nan ansoun sakarada de mahsen en kaweid de paloalloal. Oh I pahn patohwan mweidehng ma sou mehkot Director kapw men patohwan sakarada mwohn Kepina oh Speaker. Ma mie sapwellime. Kalahngan en mehlel pahn en kak kapsang sakaradahn keipweni en iang sang menen tei sang Kepina wehin Pohnpei ong irail erekiso en Pohnpei ieu, rohdohng nan tehnpas wet, ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Hospital ieu, ketin kalaudehla, wauneki mehlel Kepina, Speaker, iangahki Senator kan koaros me iang patohwan, oh wauneki mehlel irail sapwellimen Kepina, Cabinet, Cabinet kan me iang patohwan kitail rahnwet. Wauneki irail local government, mehlel Speaker en Triensapw, emen en Triensapw, Benjamin Rosario, mehlel peneinei unsek. Kapatail koaros me iang ker oh iang patohwan sapwellimatail ehupene rahn. Keieun kaping, Maing Kepina, ei tungoal kaping weliandi, mehlel ei tungoal peneinei, peneinei. Kaping pahn kupwuromwi pwehki pilipil me depwe ie, likilik me komwi oh keriau Kepina ketikihong ie, weliandi ei tungoal peneinei oh peneineila. Kaping pil doke mehlel Speaker oh me State Legislature oh iangahki Senator kan koaros nan Legislature. Pwe ma sohte kamanaman pen sapwellimamwail kamanaman me utuht soai, ale iang ei patohwan rahnwet, a sohte patohwan pahn wiahki ei tungoal kaping weliandi ei tungoal peneinei. Kalahngan en kupwuramwail pwehki dahme sansal. I pahn patohwan sapwellimamwail, dahme ei tungoal cabinet kan koaros me ieiang. E sansal me e kerehiong lel pahr ehu sohte director public safety. Pil men kapinga mehlel acting director William Ewell. Pwehki pil mie acting kei me patohdo mwuri, mwowe. Nan arail tungoal epwel pwehn kak pahn sapwellimamwail kehn pahn public safety, e sohte director, ahpw sohte kahpwal lel pahn. Wiahki ei tungoal kaping pwehki doadoahk peneinei tohndoadoahk, ehupene tohndoadoahk. Ih me I men wiahki ei tungoal kaping tohrohr ong acting director, ahi tungoal. Rahnwet sansal me I kahula, I pahn wialahr director en sapwellimamwail public safety, director of public safety. Pahn patohwan irail cabinet koaros, oh wia welcome mehlel apwalih cabinet, pwehn kak pwungehng sapwellimamwail wehi. Kapwaiada wia ei kaping mehlel pahn irail koaros, koaros me kak patohwan rahnwet, pwehn kak wia de witness kahula. A ih met Maing Director, Kepina, Speaker, oh Legislature ko, oh lapalap koaros me iang patohwan rahnwet. Kalahngan en mehlel Kepina, keriau Kepina, Speaker, iang Legislature kan, oh irail cabinet kan me mie. I kalahngan en mehlel nurse, ketin delour, oh wia appointment. Kalahngan en. Kalahngan en komwi Director. Kitail pahn ketieng nan mahsen kaweid. Oh I pahn patohwan sakarada Kepina. Mie welian tikitik nan picture oh caption. Speaker pahn tapiada sakarada mahsen en Speaker pahn. Oh I men patohwan Kepina, wia sapwellimatail kaping, kaping pahn pwurehng en ila. Pwehki kupwur nan kitail pahn. Ei tungoal sakarada keipweni oh wahu, kahlap ako, oh iso ko. Oh ketiket wet, wahu Kepina, keriau Kepina, wauneki mehlel iang ei senator kan koaros me iang patehng kitail, oh me kin sohte iang patehng kitail pwehki kahrepe. Ei tungoal wahu lap ong peneinei, mehlel nurse, ketin delour, nahnato, peneinei kan koaros. Ei tungoal wahu ong Deacon Ioanis, acting director, oh iang ei police kan koaros. Ei tungoal wahu ong peneinei oh kompoakepahn Soulikin Lord Powe oh ketin Lord Powe. Kalahngan Kepina, Superintendent Ibrahim pwehn kak tapiada sapwellimatail. Kepina, komw kupwure kak weliandi mehlel legislature. Pwe dahme I men patohwan, I men kapingki pwehki kihda men dokeier soulikin Minister Andres. Ahi kupwure pwe uhdahn I medemedewe me mehn Kolonia men me pahn liki. Pwe dene nan Kolonia, ih nan Kolonia me keieu election goal ki, me dene sapsapala kan ko, komwi se mwohn wai, wasahn mwohn, wasahn kaping. Eri I patohwan kumwa, me mehlel me director pahn kihdohsang nan Kolonia, Pohnpei, patohwanda ire wet, kesempwal. A mwein ei kihdo pwehki ei kihdohsang wehi ieu me sohte kin netin sepewen wai. Mwein, I men pil kihdo, mwein e pahn make sure me wehi ieu sohte pahn netin sepewen wai. Mwein sohte netin sepewen wai, a mwein mie me kaukawai. Eri, ei tungoal patoh, ia director mwein, kumwail peneinei kan oh kompoakepahi director kan me kin iang pwapwae de netin sepewen wai. Sansal me solahr pahn wiawi. I kesempwalki kihdohn kepina. Kamehlele me soulikin ahd, ni duwen ei patohwan, patohiong, iang wadek report me sang committee teien ko, patohwan wadek report me ohlo, tepin doadoahk, tepda nan police. Leledo rahnwet e wia police, rahnwet e wia director. Kesempwal, malaulau soangen aramas me patohwan. I kamehlele me doadoahk kan me sohpai ni tepin doula nan police, leledo rahnwet, lapalahn experience oh koahiekla, tungoal en kihda sapwellimen. Mehlel kepina kapikihong pwukoa. I mwahngih pwukoa en director, ih pwukoa me keieu apwal nan director kan. Pwe director pahn kakehlaka kosonned kan, ni eh sohte pahn pil peneinei oh pahn kapakap. Eri, I patohwan kamehlele me director kak tungoal en ki madamadau. Eri I men patohwan iang peneinei, kitail sewese director. Kitail sewese director. Oh ni uwen kak koaros, kitail peikiong kosonned. Kitail peikiong kosonned. Pwe I kamehlele ih atail pahn kasalehda me kitail peneinei mehlel, kitail en sewese. Kitail dehr iang kahpwal. Me pahn kihong kahpwal irail kan me kaidehn peneinei, me sohte patohwan kosonned. Kitail me patohwan kosonned, oh mwahngih de patohwan dahme sohte konehng, a ia kitail. Kitail iang sewese director. Pwe doadoahk en papah kepina oh legislature, en kak pweida pahn kupwuren wehin Pohnpei. Doadoahk kesempwal, patohwanda pwehki ohlo uhdahn pahn anahne atail sawas. Mendahte e werek, e pahn lih mwahu, ahpw kitail peneinei anahne iang. I kamehlele me kitail koaros, patpene soutuk wet, kitail kamehlele me kosonned kan, kosonned en Koht 10 me kin mie, I patohwan, ieremen kamaramas, ih soangen kosonned me pahn, ieremen kira, ih soangen kosonned me pahn, police pahn kamehlele. Eri kosonned tohto me ohlo oh iang police kan. A iei tungoal pekipek oh kitail peneinei oh kompoakepahi, so, kitail en sewese. A I patohwan mehlel, kumwail me kin iang pwain sekewen wai kan, ieremen kitail iang. Nan wehin Madolenihmw, kumwail patohwan Kolonia pwain. Congratulations, oh kalahngan iang mehlel, iang ei senator kan. Mehlel dahme soutuk, ih kepina mahsanihada. Iei ma sohte utuhti senator kan, a mwein kitail sohte pahn kepina. Iei tungoal kapinga chairman en JNO, delegation en Madolenihmw, pwe utuht me, ehu kihong, Director, de Kepina, Senator kan koaros, ma I mwahngih usuhs en Director, e usuhs pil keieun kaselel. Pwukereliong koaros, kusada. Eri ah Director, e tungoal me patoh, Kalahngan en komwi Speaker, sapwellimatail program patohier pohn imwi. Oh I pahn patohwan lukehiong Kepina sapwellime ansou, mahsen sakarada, oh ih me pahn kaimwisekala sapwellimatail kasarawi. Kepina. Kalahngan en komwi Kous. Ni wiepen doadoahk wet, riaun Kepina patohwan mahsen sakarada. Ohl me kin ketin maieng mahsen sakarada, ire, kitail pahn kak en pereperenki. Ia pwehki ah mie ehu doadoahk, ketin patohwan apwahpwalih, ih me lelehda. Komw koaros men patohwan sakarada, ketin kupwure en kak doula pwehki sakarada wahu. A me men kapatahieng wahu wet men wauneki mehlel Senator Perez, Senator Jane, oh kumwail men en tiensapw akan me iang patoh. Kumwail en kak iang patohwan emen tohn sapwellimamwail wehi, ketikihong patohwan iang kaunda. Sohte mehkot I kak kapatahieng sapwellimen Speaker, ei tarehr kaweid eh ketin wia. Kamehlele me I men dehde wehwe, oh I men patohwan kamehlele me Director kapw, oh tungoal me sapwellime officer kan me iang kete patoh, irail patohwan daper oh pahn nantihong nan aramas koaros. Kempa kesempwal ieu met, maing. Ehu kempa me sohte kin kommoal. Awa 24 mwekimwekid. Kempa me pahn kin doadoare ieias en aramas, ahpw mehlel nantihong meleilei en kin kak. Pwehki mwo, a ehu kempa me pil kin tanid, e kin ketieng patohwan arail tungoal pwukoa. Ekei pak e kin kakete kansensuwed kitail tohn wehi. Ahpw I men kapatahieng sapwellimen Speaker kaweid kitail en tamataman me sapwellimarail arail tungoal pwukoa en doadoare atail mour, ieias en emenemen. Mendahte ma koasoandi kei pahn mie, pahn kakete en kak suruwek de koasoandi atail ieias en mour, a kitail ketin tangkihda oh mweidehng irail, irail me mwahngih de patohwan arail sapwellimarail. I pil men kapwurehiong ei tungoal kaping pahn irail me apwalihdo kempa wet kerenieng sounpar ehu. Tepda iei Acting Director Joel, rahnwet wia Chief of Police. Patohwan wahdo ohl en wasa ieu, me peki rehn Deacon, Officer William Wallace, en kak padokehte. Ahi me wiawi. Eri e sansal me sapwellimada ara tungoal doadoahk pweida. Kempa wet sohte sansalikihda me mehkot wok. E duduwehte ni arail sasapisiwei pokon en Pohnpei, soangen mwohmw ehu me inenen soanamwahu. Rahnwet kitail sapwellimaniki kapw, kempa wet soandier oh Director soandier. Eri koapworopwor me kiht kan me apwapwalih government, kamehlele ngehi, keriaun Kepina, Speaker oh Legislature, E inenen lap. Se ketin patohwan koarokoarada me director kan pahn ahng patohdo oh tangahkihwei member wet. Pil sang ni kaweid en sapwellime officer kan, ren kak ketin ehupene oh ketikihwei wahwei department et. Pwe en department et e tungoal me sapwellime doadoahk en kak ididipek ni soangen mwohn me mie met oh lakapw oh pali. Pwe en kak doadoahk sapwellimatail ieias de men kapingahng werepo oh pil men peki sapwellimomwi omwi tungoal utuht ansou koaros. Mie ansou me director pahn kakete pweida wasahn doadoahk pwehn kahrepe sang ni mwo pahn inenen ketin de patohwan anahne peneinei ansou. Kapinga peneinei lap pwehki kumwail kin kesempwaliki sapwellimamwail mwahnakapw, riatail mwahnakapw, e pil alehdier oh kesempwal. Kitail en kak doulahla dahme sansal sang Speaker nin duwen usuhs me mie nan Legislature, Director Philip kasalehda me koapworopwor me se patohwan me ketikihong komwi, e inenen lap mehn. Kahrehda e pahn kak wia mehn de sin pressure rehmwi, pwehki sapwellimatail tungoal expectation e pahn ikislong. Komwi en kak kamwakidewei department en dihsong mwohmwi, pahn kakete kolokol dahme mie, a ma kak, pahn kamwahwih sang dahme. A ih met, mehlel ni iangki, a ih met iang kepina. Ma kitail anahne tungoal kaping lap, nan current Speaker, Legislature, member Legislature unsek, pwehki utuht kehlail, pwehki ketin sapwellimatail, eleda, kamanamanla, oh rahnwet, kitail kepdi, kitail kak ketin diar sapwellime tungoal ale kaulahn. Sin ire tikitik me I men kapatahieng, kolin wai men me I patohwan kahre, Director, iei Mister Ryan, e wia FBI agent. Rahn pwukat, songosongen sawasen training patopatohlongodo rehtail sang pali Amerika, FBI, soang, Mossad, oh pil ansowohte palien Australia. Eri I pil sanihkihla patohwan National Police Chief e iang patoh. Kiplehu kapwurehng ei tungoal pekpek, e wiewiawi, ma pil kak kehlail sang me, a pil kehlail sang me. Kaiahn akan de training kan me kin patohdo, a ren pil kin pohnesehkin kitail, a pahn state. Ni ansou me pahn leledo rehtail, Director, a komw sapwellimanikihda, tungoalenkihda oh kangoangehki sapwellimatail officer kan. Mendahte ma dahme kitail pahn patohlahng wia kaiahn kitail patohwan, ahpw e inenen kesempwal kitail en patpatehng training de kaiahn pwukat pwe en kak kamwakamwahwihala atail kak, atail en wia pwukoa, oh riau en kak kamwahwihala atail pahn apwalih soanamwahu oh kak kamwahu irail. Madam Speaker, ahi met, so, wan, I wen tikitik me I kak patohwan sakarkihda, oh pil kapwurehng ei tungoal congratulations, so, Director Philip, oh, Mwohn ei pahn patohwan kalohki me sapwellimatail kasarawi wet kin sekla, I men pwurehng patohwan peki kitail en lokolok pweida koaros. Sapwellimatail kasarawi en inou oh kaulahn pwukoa en sekla. Nan wasa kiset oh kilel pahn wiawi oh ken seklahn kaurepda kan me mie ong kasarawi wet, I pahn patohwan mweidehng palien sapwellimatail doadoahk, kalahngan. Nan peki nan mwekimwekid en kilel ape a Rosario pahn. I ketin kupwurehng pwe I en kak patohwan pahpa acting director en NIO, patohwan wia kapehse. A mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal sakaradahn soutik keieu, I men patohwan wilian kitail koaros wia sapwellimatail sakaradahn kaping lap pahn kupwuren Samatail Koht. Tungoal en sakaradahn wahu lap pahn kupwuren hospital en Nihmw, me kin lelour. Patohwan mwahuki kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina. Wahu tohrohr pahn kupwuren Speaker en Legislature, iengomwi Legislature kan koaros. Mwahuki Speaker en Menseng Eisek, patohwan mwahuki sapwellimen director kapw, chief physician kan koaros, wahu tohrohr ong sapwellimen kepina, cabinet kan koaros, oh kitail koaros patohwan pahn. I pahn patohwan pahpa acting director en NIO, oh mehlel weliandi director en rahnwet, director kapw, oh patohwan luke kupwur koaros ong ni wia sak de wia konot ieu me sansalehr pahn kupwuramwail, oh mwurin wia konot de wia sak a pahn patohwan sapwada, a kitail pahn ketieng nan konot de sakain soutik. A I kapehse mwotomwot me I kak patohwan pahpa acting director en NIO. Kalahngan en kepina, Speaker oh